Hai guys, hai teman-temanku semua, bersua kembali di Sunri Tarot. Salam dari saya dan semoga sihat-sihat dan bahagia selalu ya. Di tema readingan hari ini saya akan membahaskan aura personamu yang memikat hatinya. Teman-teman, kita akan mencari tahu dan menyelidik hari ini ya. Apakah aura persona yang kamu miliki sehingga dia begitu tertarik kepada diri kamu? Sila maklum, ini adalah general reading ataupun bacaan umum. Readingan ini mungkin resonate atau tidak sama sekali dengan kamu. Sebelum kita mulakan, jangan lupa untuk mendukung channel ini melalui like, comment, share dan subscribe. Terima kasih semua. Baiklah teman-teman, kita akan mulakan ya. Kita semak dahulu. Bagaimanakah energi dia saat ini? Seseorang yang begitu terpesona dengan kamu. Bagaimanakah energi si dia saat ini? Seseorang yang begitu tertarik dengan kamu. Di sini kita ada abundance. Di sini ada pure intention. Dan sini ada come together. Baik teman-teman, jika saya lihatkan daripada 3 kad pertama yang terbuka di sini, perasaan seseorang ini kepada kamu amat besar ya. Penuh dengan kelimpahan ya. Dia berasakan sangat bahagia apabila bersama-sama dengan kamu. Seseorang yang mempunyai ketulusan cinta ya, niat yang tulus, niat yang ikhlas kepada kamu di sini. Dan dia juga merupakan seseorang yang sangat suka meluangkan masanya ya, jika diizinkan. Dia amat suka ya berjumpa dengan kamu, come together ya, meluangkan masa bersama dan sebagainya. Saya merasakan beberapa di antara dia di sini pernah meluangkan masa bersama kamu dan keluarga kamu ya. Maksudnya sama ada kamu sudah berpasangan ataupun masih single. Saya merasakan seseorang ini pernah ya bersemuka, pernah meluangkan masa bersama, mungkin makan bersama, keluar bersama, dan seseorang ini mengenali keluarga kamu. Sama ada dengan cara dekat ataupun tidak, mungkin bertemu hanya sekali atau 2 kali, tetapi seseorang ini yang mempunyai keikhlasan ya daripada hatinya, yang sangat mencintai kamu ya, mempunyai perasaan yang besar, mengenali keluarga kamu di sini. Dan juga saya merasakan daripada 3 kad pertama yang terbuka di sini ya teman-teman, saya merasakan ada kerinduan yang dia ingin berjumpa dengan kamu, ingin bertemu kembali ya. Mungkin beberapa di antara kamu sudah tidak bertemu kebelakangan ini, dan dia menginginkan ya pertemuan bersama kembali, mungkin dengan kamu, dengan keluarga dan sebagainya. Saya juga merasakan energi dia juga mengenali keluarga kamu dan juga berkawan ya, bersahabat dengan keluarga kamu. Baik, di sini kita ada hidden death. Sesuatu yang disembunyikan ya, tidak lama lagi akan surface ya. Maksudnya sesuatu yang disembunyikan tidak lama lagi akan diketahui. Saya tidak pasti apa itu ya, hidden death, but kita akan lihat dengan lebih jauh ya. Pada saat ini, inilah perasaan ya, seseorang yang begitu terpikat, terpesona dengan aura kamu, dan perasaan dia seperti saya katakan tadi amat besar kepada kamu di sini ya. Dia senantiasa merasakan sebuah kegembiraan ya apabila dapat melihat kamu. Walaupun mungkin tidak berbual, tapi apabila dia melihat kamu dari jauh ya, wujud kegembiraan di hatinya si dia, kerana dia mempunyai tujuan yang ikhlas ya, perasaan yang ikhlas dan suci kepada kamu di sini. Baik teman-teman, kita lihat lagi dengan lebih jauh. Siapakah dia yang begitu tertarik terhadap diri kamu? Bagaimanakah energi dia sekarang? Siapakah dia yang begitu tertarik ya dengan aura persona kamu? Saya merasakan beberapa di antara kamu berdilin dengan seseorang yang banyak ya menyembunyikan rahsia ataupun menyembunyikan sesuatu yang
dia tidak begitu bersikap terbuka dengan kamu di sini. Beberapa di antara kamu telah mengenali dia dengan agak lama, tetapi masih tidak mengetahui atau tidak mengenal dia dengan cara keseluruhan. Banyak yang disembunyikan oleh si dia di sini. Baik, di sini kita ada wisdom. Kamu berdiri dengan seseorang yang sangat bijaksana dari segi pemikiran. Dia seseorang yang berakal tinggi, banyak memikirkan. Seorang yang sangat memikirkan sesuatu itu dengan cara teliti. Sangat banyak menggunakan fikirannya di sini. Sama ada dia bersama dengan kamu ataupun tidak, dia banyak menggunakan akal fikirannya. Kita lihat lagi. Siapakah dia yang begitu tertarik dengan aura pesona kamu di matanya? Selain daripada seorang yang sangat bijaksana, mempunyai niat yang tulus terhadap kamu, siapakah dia? Di sini ada confusion. Seseorang ini yang banyak menggunakan kebijaksanaannya sedang di dalam kebingungan. Mungkin dia sedang bingung dengan perasaan dia kepada kamu. Kita lihat dengan lebih jauh teman-teman. Di sini ada acceptance penerimaan. Saya merasakan begini mungkin ada sesuatu yang menghalang si dia untuk mencintai kamu dengan lebih lanjut. Dan kini dia dihadapkan dengan sebuah kekaburan, sebuah kebingungan. Tidak tahu apa yang harus dia lakukan. Justru dia lantas hanya menerima menerima seadanya. Saya merasakan seseorang ini mencintai kamu tanpa syarat. Kerana dia mempunyai pure intention. Perasaan dia kepada kamu sangat ikhlas Dan kebelakangan ini dia seolah-olah dalam kebingungan untuk menghadapi hubungan ini. Mungkin kamu dengan dia sudah jarang bertemu. Dan ada sebuah penerimaan daripada hati si dia untuk menerima keadaan ini seadanya. Okey teman-teman, kita lihat bottom of the deck di sini Renewal. Jika beberapa di antara kamu sedang menjalankan hubungan yang on-off, sudah menarik diri saling mendiamkan, seseorang ini yang sedang kamu fikirkan yang agak tertarik kepada pesona kamu di sini, sedang memikirkan cara bagaimana untuk renewal memperbaharui hubungan ini. Saya merasakan ada niat di dalam hatinya untuk mengekalkan hubungan baik dengan kamu, sama ada dalam percintaan ataupun sebatas persahabatan. Apapun itu, dia ingin mewujudkan kedamaian, pembaharuan di dalam hubungan ini. Daripada gambar ini teman-teman saya merasakan kamu berdiri dengan seseorang yang sedang healing sedang mencari pencerahan rohani, sedang menjalankan proses healing, seseorang yang banyak berdoa, seorang yang banyak berserah kepada alam semesta dan Tuhan. It's quite similar to renewal card di sini card acceptance di sini sama agak sama di sini. Sedang menerima keadaan seadanya. Walaupun dia tidak dalam keadaan yang begitu gembira, tetapi dia cuba menjalankan kehidupan dia seharian seolah-olah dia tidak mahu terfokus kepada masalah ini walaupun sedang dihadapkan kepada kebingungan di sini. Dia masih ingin memperbaharui hubungan ini. Itu yang saya lihat di sini teman-teman. Kita lihat dengan lebih jauh. Siapakah dia yang begitu tertarik dengan pancaran aura kamu yang begitu mempesonakan? Siapakah dia yang begitu tertarik kepada kamu? Teman-teman, daripada beberapa kad yang terbuka di sini saya juga dapat menarik energi seseorang ini memang sangat-sangat tertarik kepada kamu. Seolah-olah begini teman-teman. Sambil saya shuffle di sini saya menerima intuisi ini seolah-olah kamu tidak perlu banyak berusaha daripada segi penampilan. Untuk kamu yang wanita di sini yang menonton ini wanita, tidak perlu menggunakan makeup yang tebal. Maksud saya kamu tidak perlu terlalu berusaha
untuk mendapatkan perhatian si dia. Secara semula jadi, saya merasakan energi yang begitu kuat. Kamu mempunyai aura persona yang begitu kuat. Dengan kehadiran kamu sahaja ya, telah menarik perhatian si dia. Seolah-olah kamu kelihatan sangat jelas walaupun kamu berada di khalayak ramai. Maksudnya sebagai contoh ya teman-teman, mungkin kamu berada di tempat yang ramai orang ya. Si dia ini masih boleh nampak kamu ya. Sebab aura kamu begitu kuat. Kamu tidak perlu memakai sesuatu yang begitu cantik, mengenakan makeup yang begitu tebal, dan masih mampu untuk menarik perhatian si dia ini. Daripada 3 kad pertama di sini ya, lebih saya merenungkan kepada 3 kad ini ya, kerana kita ada kad kelimpahan. Yang pertama terbuka di sini, menunjukkan aura kamu sangat kuat. Kamu tidak perlu banyak berusaha untuk mendapatkan perhatian si dia ini. Seolah-olah daripada jauh teman-teman ya, dia sudah dapat menghidu kamu, sudah dapat merasakan kehadiran kamu. Dan kini dia dihadapkan dengan kebingungan mengenai perasaan dia. Sama ada dalam hubungan ini kamu sudah berpisah ya, ataupun tidak, atau masih sedang menjalankan hubungan ini. Seseorang ini dihadapkan dengan satu kebingungan yang amat kuat. Ada keraguan. Dan juga dari sisi yang baiknya, dia menerima segalanya seadanya ya, seolah-olah berpasrah. Tetapi dia mempunyai pure intention ya, niat suci, niat yang ikhlas kepada kamu. Saya merasakan cinta tanpa syarat yang sangat kuat di sini. Baik teman-teman, kita lihat dengan lebih jauh. Siapakah dia yang begitu tertarik kepada kamu di sini? Wow, di sini ada children. Your love life is being affected by children ya. Beberapa di antara kamu ya sudah mempunyai pasangan dan anak-anak ya, sama ada kamu masih lagi mempunyai pasangan atau sudah bercerai ataupun single parents di sini. Saya merasakan ada perhubungan kamu dan dia ini being affected by children. Maksudnya beberapa di antara kamu sudah agak dewasa di sini ya, daripada segi umur, dan mempunyai halangan daripada pihak anak-anak. Mungkin perhubungan kamu ini tidak direstui oleh anak-anak kamu. Anak-anak kamu sedang dalam proses penerimaan. Sama ada mereka dapat menerima hubungan kamu dengan si dia di sini. Dan si dia di sini harus melalui rintangan ini ya, bersemuka dengan kamu, bersemuka dengan anak-anak, yang menjadikan satu I wouldn't say beban ya, seolah-olah satu dugaan yang agak berat untuk dia lalui di sini ya. Dia kena melalui semua rintangan ini ya, untuk mendapatkan persetujuan anak-anak dan sebagainya di sini ya, supaya dapat membahagiakan semua pihak. Ya teman-teman, kita lihat lagi, beberapa di antara kamu memang sudah mempunyai anak-anak. Untuk kamu yang single ya, saya merasakan ada keinginan untuk kamu bernikah dengan seseorang ini dan mempunyai anak dengan dia ya. Sudah merenungkan sejauh itu. Keep an open mind. Your soulmate may differ from your usual type and expectation ya. Kadang-kadang teman-teman, kita tidak tahu ya bagaimanakah keadaan soulmate kita, bagaimanakah rupa dia ya. Lain yang kita harapkan, lain yang akan kita dapat. So kita harus keep an open mind ya. Seseorang ini juga yang kamu sedang fikirkan ataupun seseorang yang agak tertarik dengan persona kamu di sini, dia mempunyai pemikiran yang terbuka, seseorang yang bijaksana, dan dia seolah-olah membuka fikiran dia ya. Open mind maksudnya berfikiran terbuka, menerima apa adanya seadanya ya. Apa pun yang akan berlaku seadanya, dia hanya menerima dan akan melihatkan apakah keadaan ataupun perkara yang akan berlaku ke depannya. Seolah-olah berserah ya. Dia banyak berdoa dan dia berserah kepada Tuhan. Kita lihat lagi, seolah-olah dia tidak dapat melakukan apa-apa yang lebih ya. You deserve love. You are lovable ya. Seseorang ini ya merasakan kamu sangat pantas dicintai, layak mendapatkan yang terbaik teman-teman. Kamu lihat dekat tengah di sini ya, pure intention. Sama ada dia dapat memiliki kamu ataupun tidak teman-teman, dia senantiasa mendoakan yang terbaik untuk kamu di sini. Itu energi yang saya tangkap. Dia merasakan kamu amat pantas dicintai, berhak untuk mendapat atau menerima seseorang yang jauh lebih baik daripada dia. Ataupun kamu yang sudah menerima seseorang yang jauh lebih baik daripada dia, dia senantiasa mendoakan ya untuk kamu. Dan di sini ada perasaan ingin to come together ya,
ingin berjumpa kembali, ingin ada pertemuan. Kerana ini akan bila kamu bertemu teman-teman ya, bila ada perjumpaan, ini akan mewujudkan orang-orang yang baik. Kerana dari sini bila ada pertemuan dan perjumpaan, kita secara tidak langsung akan melepaskan energi-energi negatif ya, perasaan rasa marah, salah faham dan sebagainya, kebencian. Ya teman-teman, the list will go on and on ya, bersesuaian dengan kondisi hubungan kamu. Tetapi jika ada perjumpaan ya, saling maaf bermaafan, maka wujudlah aura baik untuk kamu dan juga di pihak dia. Bottom of the deck di sini, pay attention to the red flags. Beberapa di antara kamu ya sedang berhadapan dengan masalah ya, dan kamu harus melihatkan kepada bendera merah di sini ya, tanda-tanda kain merah di sini yang memperlihatkan harus berwaspada. Baik teman-teman, kita lihatkan, kita gunakan tarot deck di sini. Apakah aura persona yang kamu miliki ya sehingga dia begitu tertarik kepada kamu? Kita cari tahu. Apakah aura persona yang kamu miliki sehingga si dia ini begitu tertarik dengan kamu dan masih tidak dapat ya melepaskan rasa tertariknya dia kepada kamu di sini? Mengapa dia begitu tertarik kepada kamu teman-teman? Kita cari tahu. Okey teman-teman, saya akan menarik semua kad dahulu ya. Di sini kita ada Six of Cups ya. Kamu berdealing ya, sebahagian besar daripada kamu berdealing dengan seseorang yang sudah kamu kenali ya. Seseorang dari masa lampau kamu. Mungkin sudah mengenali si dia ini ya, sejak zaman kanak-kanak, zaman sekolah dan sebagainya ya. Seseorang daripada masa lampau kamu. Dan ini juga merupakan sebuah faktor ya teman-teman, yang menyebabkan secara otomatis dia tertarik kepada aura persona kamu kerana sudah mengenali kamu dengan agak lama. Sudah tahu ya bagaimana dalam dan luarnya diri kamu ini. Saya merasakan ada kenyamanan yang wujud ya. Seseorang yang mengenali kamu sudah agak lama di sini, kamu juga begitu, dan daripada sini ya banyak kenangan-kenangan bersama. Dan tiada apa yang lebih menyelesakan ya, lebih nyaman apabila kita mengenali seseorang itu dengan lebih dalam. Di sini ada perasaan yang sangat dalam saya rasakan ya. Kalau kamu melihatkan sekilas daripada kad Six of Cups ini ya, daripada simbol dan sebagainya, seperti biasa ya, seseorang dari masa lalu mempunyai kenangan, tetapi saya merasakan energi yang kuat ya, kenyamanan yang begitu kuat yang kamu wujudkan dengan dia. Seperti kamu sangat memahami si dia di sini kerana telah mengenali dengan agak lama, dan perasaan itu sangat besar. Perasaan itu sangat besar dan sangat dalam di sini ya teman-teman. Seseorang dari masa lalu kamu. Di sini kita ada zodiak berelemen air ya. Pisces, Cancer, Scorpio hadir teman-teman. Kita akan lihat lagi. Wow teman-teman. Seseorang ini sangat menyukai kamu ya. Bukan saja kerana dia telah mengenali kamu ya, dari dalam dan luar. Dia menyukai sikap kamu yang cepat bertindak, cepat mengemukakan, cepat menemukan keputusan, ataupun seorang yang tegas ya, mempunyai tenaga yang baik, dan kamu mampu ya membuat keputusan dengan pantas jika kamu dihadapkan dengan keadaan tertekan sekalipun. Maksudnya begini teman-teman, katakanlah kamu dihadapkan untuk membuat sebuah keputusan dalam keadaan tergesa-gesa, kamu mampu melakukan itu. Dan dia juga melihatkan kamu seorang yang bijaksana ya, dan kamu senantiasa mempunyai idea to settle any situation ataupun apa-apa masalah yang timbul. Kamu mampu menjalankan dengan baik, mampu mengambil keputusan dengan bijak, dan mampu mengambil keputusan tegas ya, tanpa ada perasaan teragak-agak ya. Dan kamu pandai merancanakan sesuatu untuk jangka panjang. Maksudnya walaupun kamu dihadapkan dengan keadaan yang agak tertekan, kamu mampu ya merencanakan sesuatu itu dalam keadaan tertekan. Kebanyakan orang ya teman-teman, jika kita dihadapkan dengan keadaan tertekan, kita agak sukar untuk mengambil keputusan. Kita akan biasanya mengambil masa untuk berfikir. Tapi sisi tegas kamu mampu merencanakan ya apa yang baik untuk kamu.
Dan dia dapat melihat kamu banyak merencanakan sesuatu untuk jangka panjang dalam kehidupan kamu, kerana di sini dia sudah mengenali kamu agak lama. Ya, seseorang yang sudah mengenali kamu agak lama, dan dia melihatkan kamu adalah seseorang yang penuh dengan idea-idea, mampu menyelesaikan masalah walaupun dihadapkan dengan tekanan. Ya, kamu pandai, kamu tegas, ya, dan kamu mampu melakukan apa sahaja walaupun dihadapkan dengan sebuah kesukaran. Kamu masih mampu bergerak dan kamu mempunyai tenaga penarik yang sangat kuat di sini. Daya tarik kamu begitu kuat, ya. Kamu bukan saja berjaya menarik pesona si dia, tapi kamu juga menarik orang-orang di sekeliling kamu di sini. Kita lihat dengan lebih jauh, teman-teman. Di sini zodiak berelemen api, ya. Aries, Leo, Sagittarius juga hadir. Kita lihat lagi, teman-teman. Queen of Cups. Teman-teman, sisi ketenangan kamu, ya, sisi spiritual kamu sangat menarik si dia. Begini, teman-teman, contohnya begini. Untuk kamu yang mempunyai perbezaan di dalam hubungan, perbezaan apa pun, ya, umur, perbezaan agama, kepercayaan dan sebagainya, ya, usia dan sebagainya. Seseorang ini melihatkan ketenangan yang begitu ketara, berbeza dengan kamu. Walaupun di antara kamu, ya, ada yang perbezaan kepercayaan agama dan sebagainya. Dia melihatkan kamu begitu berbeza dengan yang lain. Ketenangan yang kamu wujudkan bukan sahaja kepada dia, tetapi kamu mewujudkan kenyamanan, ketenangan kepada orang di sekeliling kamu. Walaupun dihadapkan dengan masalah, ketegangan dalam hubungan, kamu senantiasa tenang. Dan bila kamu tenang, kamu juga memberikan pencerahan rohani, bukan saja kepada diri kamu, healing itu kamu juga release kepada orang di sekeliling kamu. Maksudnya begini, teman-teman, kamu mempunyai aura healing yang sangat baik. Daripada Queen of Cups ini, ya, kamu mempunyai aura healing yang sangat baik, dan secara tidak langsung, tanpa kamu sedari, kamu memberikan aura healing ini kepada orang-orang di sekeliling kamu. Orang-orang di sekeliling kamu yang datang dekat dengan kamu akan secara otomatisnya merasakan kenyamanan, merasakan kasih sayang berlimpahan daripada kamu. Seolah-olah kamu ini seorang yang sangat-sangat understanding, sangat memahami. Mereka merasakan begitu nyaman, begitu tenang dengan kamu di sini. Kamu banyak memberikan kasih sayang kepada mereka. Dan seperti saya katakan tadi, kamu mempunyai aura healing yang sangat kuat di sini. Dan kamu tidak sedar, ya, teman-teman, ya, selain daripada merupakan seseorang yang diminati ramai, ya, seorang pendengar yang baik, kamu secara otomatis, ya, menyinarkan aura healing ini kepada orang di sekeliling kamu. Kamu lihat gambar ini baik-baik, ya. Merasakan begitu tenang, ya. Walaupun Queen ini, ya, ratu ini duduk di atas air yang bergejolak, namun dia duduk dalam keadaan yang tenang, keadaan yang stabil, yang menunjukkan walaupun ada pergolakan ataupun di sekeliling kamu, kamu sangat tenang, ya, sangat tenang untuk menghadapi semua ini dan masih mampu, ya, merancangkan sesuatu dengan baik. Dan walaupun dalam keadaan kena melakukan rancangan itu dalam keadaan cepat, masih wujud idea-idea yang tidak lupus daripada pemikiran kamu. Kamu memberikan, ya, aura impression ini kepada si dia. Kamu seorang yang bukan saja tenang, mempunyai aura healing, kamu juga merupakan seorang yang sangat-sangat bijaksana. Tidak begitu kelihatan, tetapi si dia di sini dapat menangkap, ya. Kamu seorang yang tenang dan banyak berfikir. Seperti dia, kamu juga merupakan seorang yang sangat bijaksana, mampu mengeluarkan idea-idea untuk perancangan masa depan, even though to the last minute. Dan kamu mempunyai tenaga, ya, orang yang daya penarik yang sangat kuat untuk menarik dia di sini. Sama ada kamu melakukan itu dengan sengaja ataupun tidak, secara otomatis kamu akan menarik dia. Dan bukan dia sahaja di sini, ya, teman-teman. Bukan dia sahaja seseorang yang kamu fikirkan, yang kamu sukai di sini. Saya dapat merasakan kamu juga mempunyai aura persona yang begitu menarik orang-orang di sekeliling kamu. Baik, teman-teman, kita akan lihatkan dengan lebih jauh aura persona yang kamu miliki. Sama ada kamu sedari ataupun tidak. Kita lihat lagi. Wow, teman-teman, di sini ada the devil, ya. Teman-teman, kamu memang mampu, ya, teman-teman. Kamu memang mampu mengikat seseorang tanpa perlu berusaha, teman-teman. Kerana daya penarik kamu di sini, teman-teman, kamu tidak perlu gunakan magic atau segalanya. Kamu adalah magic itu. Kamu mempunyai aura magic yang kamu tidak sedari.
The devil card di sini teman-teman tidak selalunya, tidak semestinya merupakan kad yang tidak baik ya. Daripada segi tarot reading, the devil is a negative card. But depends on bagaimana, bergantung bagaimana kamu melihatnya ya. Dari sudut apa kamu melihat kad ini. Teman-teman, Capricorn hadir dengan kuat di sini ya. Capricorn hadir dengan kuat. Kamu mempunyai sisi-sisi penarikan ya. Kamu boleh secara otomatis membuatkan seseorang tergantung ya, bergantung kepada kamu. Kerana kamu memang ada aura itu di dalam diri kamu. Teman-teman, jangan kita memperlekehkan ya Queen of Cups di sini ya. Queen of Cups di sini sangat kuat sebenarnya kad dia teman-teman. Aura healing yang sangat kuat. Kamu memiliki daya penarik daripada sini sahaja teman-teman. Sudah mencukupi. Siapa yang tidak suka kepada seseorang yang tenang, seseorang yang nyaman, pendengar yang baik, seseorang yang sangat baik dengan orang di kelilingnya, sangat sabar ya, seorang bijaksana. Kamu melihat daripada segala sudut sebelum kamu blow up ya. Maksudnya jika kamu ingin merasakan melayan perasaan marah kamu, ketidakpuasan hati dan sebagainya, kamu akan melihatkan dari pelbagai sudut. Dari sisi yang lain, kamu mempunyai sisi lembut. Setegas mana kamu pun, kamu mempunyai sisi lembut kamu. Dan ini merupakan daya tarik ya, to the opposite sex. Secara tidak perlu diusahakan seperti saya katakan tadi, seseorang ini akan secara otomatis ya, kemelekatan kepada kamu, ketergantungan kepada kamu, terobsesi kepada kamu. Seperti saya katakan dari awal pembacaan hari ini, daripada 3 kad pertama yang tertarik tadi ya teman-teman, ingat tak saya kata tadi, kamu tidak perlu berusaha untuk menarik si dia, kerana aura ini wujud di dalam diri kamu. Teman-teman, this is a benefit, it's a big benefit ya. Sama ada hubungan kamu kini bahagia ataupun tidak, kamu tidak perlu risau teman-teman. Yang penting fondasi ini di dalam diri kamu. Sama ada hubungan kamu berjaya, pernikahan kamu berjaya ataupun tidak. Untuk kamu yang single ataupun sudah berpasangan di sini, kamu tidak perlu risau. Yang penting fondasi ini di dalam diri kamu. Jika ini ada di dalam diri kamu, apa pun rintangan di dalam hubungan kamu, dengan siapa pun kamu berakhir ataupun bernikah di akhirnya, ataupun hubungan itu jadi di akhirnya, kamu pasti akan menemukan kebahagiaan. Kerana kamu akan senantiasa dapat mengikat seseorang ini. Jika seseorang ini pergi dari kamu teman-teman, dia akan merasakan kemelekatan dengan kamu, ketergantungan kepada kamu secara otomatis. Kenapa teman-teman? Kerana aura daripada kamu yang kamu release di sini ya. Aura yang kamu release ini is so amazing ya. Baik teman-teman, daripada kad ini juga beberapa di sini sedang berhadapan dengan ya, daripada sisi yang lainnya, beberapa di antara kamu di sini ada hubungan sembunyi-sembunyi. Bagaimana saya tahu itu bukan saja daripada kad the devil di sini, di sini kita ada hidden depth tadi ya. Sesuatu yang disembunyikan ya akan surface, akan naik ke permukaan. Sesuatu yang tenggelam di dalam air itu seperti yang disembunyikan akan naik ke surface, akan naik ke permukaan. Begini teman-teman, mungkin seseorang ini menyembunyikan perasaan dia pada kamu ya, atau cinta sembunyi-sembunyi di sini. Tidak lama lagi kamu akan ketahui. Baik teman-teman, kita lihat lagi. 8 of Swords. Teman-teman, apabila kamu mempunyai sisi lemah yang kamu rasakan mungkin tidak begitu yakin, seolah kamu kehilangan harapan. Sebenarnya teman-teman, apabila kita mempunyai sisi lemah kita, sama ada kamu wanita ataupun lelaki yang menonton ya, kita semua manusia. Apabila kita melihatkan sisi kelemahan kita, mungkin kita secara otomatis akan berfikir, oh, this person will not get attracted to me. Orang ini akan tidak akan tertarik kepada saya kerana saya tidak yakin. Saya kebingungan, saya ketakutan, tidak mempunyai keyakinan diri yang baik. No teman-teman. Beauty lies in the eyes of the beholder. Kecantikan itu, kemampuan itu terletak di mata yang owner, maksud saya tuan punya mata, begitu ya. Maksudnya kecantikan itu tertakluk kepada si dia ini ya. Dia yang akan menilai kamu, orang lain yang akan menilai kamu, bukan diri kita. Apabila kadang-kadang kita merasakan kurang keyakinan diri, kita merasakan ada sisi lain yang kita ini lemah, kita mesti ada penerimaan teman-teman, acceptance, menerima diri kita seadanya. Kerana apabila kita merasakan kita tidak yakin, mungkin kita akan tidak kelihatan menarik di mata orang lain, di sini is where kita salah ya teman-teman. This is where when we are wrong ya. Apabila kita ada sisi lemah, sisi tidak lengkap, imperfection,
Imperfection daripada sisi kita ini adalah satu perfection kepada dia. Sesuatu yang tidak lengkap daripada mata kita, pendapat kita, adalah sesuatu yang lengkap kepada si dia. Sisi kelemahan kamu ni membuatkan opposite sex ini, jika kamu ialah wanita yang menonton sebagai contoh, si dia ini akan merasakan dia lebih dominan kerana dia dapat melihatkan kelemahan kamu. Apabila dia dapat melihatkan kelemahan kamu, dia merasakan terdominasi, dan ini akan memberikan dia the hero instinct. Maksud saya, teman-teman faham kalau dia lelaki, dia akan merasakan kamu memberikan the hero instinct kepada dia, dan ini akan membuatkan dia lebih tertarik kepada kamu. Sama ada kamu lelaki ataupun wanita yang menonton di sini, kadang-kadang kita harus dalam hubungan tu kita harus balance. Tidak boleh seseorang itu lebih menguasai seseorang yang lain. Apatah lagi jika kamu adalah wanita yang menonton, we normally give the power more to the guy, begitu kita memberikan dia hero instinct. Dan apabila dia melihatkan sisi kelemahan kamu, sisi kelembutan kamu, dia akan merasakan lebih terdominasi di dalam hubungan. Dan apabila kamu berjaya mewujudkan kelembutan ini, seperti saya katakan tadi daripada Queen of Cups ini, saya ada mengatakan yang kamu agak lembut di sini. Your softness, kelembutan kamu ini memang mempesona hati si dia, memang menarik hati si dia ini dengan sangat kuat. Jadi teman-teman, jika kamu mempunyai sisi negatif yang kamu merasakan kamu kurang percaya diri, ada sisi kelemahan kamu, jangan fikirkan itu sangat kerana Tuhan menjadikan kita imperfection itu sebenarnya perfect What is less is actually more, teman-teman. Less is more. Kurang itu sebenarnya sangat-sangat lebih Kita lihat lagi. Apakah yang membuatkan dia begitu tertarik kepada kamu? Ace of Pentacles. Teman-teman, dengan kamu dia merasakannya perasaan yang sangat nyata, yang tidak pernah dirasakan dengan orang lain. Dengan kamu kamu meyakinkan. Maksud saya, dengan kamu, sama ada kamu lelaki ataupun wanita yang menonton, perasaan kamu itu kepada dia sangat meyakinkan, yang dia tidak dapat daripada orang lain. Dengan kamu tanpa kamu banyak berkata-kata ataupun meyakinkan dia sudah merasa yakin kerana aura kamu. Dia dapat merasakan kejelasan kamu, kejujuran kamu, very direct tanpa kamu berusaha. Seperti saya katakan tadi, perasaan kamu itu secara otomatis meyakinkan dia. Dia merasakan keutuhan perasaan dengan kamu di sini. Dia merasakan kamu pandai mengelolakan kehidupan kamu, keuangan kamu, segala-gala dunia material kamu. Kamu pandai mengimbangi, pandai menjaga orang-orang di sekeliling kamu. Beberapa di antara kamu hubungan masih awal, masih di peringkat awal. Tetapi walaupun di peringkat awal, kamu telah berjaya meyakinkan si dia bahawa perasaan kamu kepada dia ini sangat-sangat dalam. Kamu tidak perlu banyak berkata-kata di sini. Tidak banyak perlu berusaha seperti saya katakan tadi. Dia merasakan keutuhan perasaan dengan kamu di sini. Teman-teman zodiak berelemen udara, Gemini, Libra, Aquarius hadir. Hampir semua zodiak hadir di sini Zodiak Earth sign berelemen tanah, Capricorn, Taurus, Virgo juga hadir. Terkuat di sini Capricorn. Teman-teman, kita akan lihat lagi. Mengapakah dia begitu tertarik dengan kamu? Wow. Kad ini akhirnya keluar teman-teman Saya senantiasa merasakan energi otomatis di sini. Dan saya tahu mungkin beberapa di antara kamu mungkin tidak akan mempercayai, dan akhirnya keluarlah kad ini yang menerangkan segala-galanya. Gemini hadir dengan kuat di sini. Kerana kamu dengan dia adalah lovers, teman-teman. Itu mengeksplainkan menerangkan kenapa daripada awal tadi saya merasakan kamu tidak perlu banyak berusaha di dalam hubungan ini. Tidak perlu mengenakan makeup yang tebal Penampilan yang just simple, sederhana sudah menarik si dia kerana ada keserasian, partnership, persefahaman. Kamu adalah belahan jiwanya si dia. Kamu adalah soulmate-nya si dia. Teman-teman lihat kad ini tadi bersebelahan dengan kad The Lovers. Secara otomatis dia merasakan kamu begitu meyakinkan dia dalam segi dari sisi perasaan. Kenapa teman-teman? Kerana keluar The Lovers di sini. Begini teman-teman. Saya terangkan dengan sedikit detail di sini Apabila kamu baru bertemu dengan dia ataupun sudah lama mengenali dia saat pertama kamu bertemu dengan dia, memang sudah wujudnya kenyamanan itu. Alam semesta sengaja menemukan kamu dengan dia. Sama ada hubungan ini jadi ataupun tidak saat ini, memang ditemukan oleh alam semesta. Saya merasakan ada koneksi yang kuat antara kamu dengan dia. Tanpa banyak berkata-kata, kamu dengan dia seolah-olah ada telepati
boleh berkoneksi, boleh berinteraksi antara satu sama lain tanpa perlu banyak berkata-kata. Seolah-olah kamu hanya perlu merenungkan mata si dia hanya perlu melihat kamu. You guys understand what's going on. Kamu dengan dia saling memahami tanpa banyak berkata-kata. Selain daripada pasangan kekasih yang mempunyai perasaan antara satu sama lain, kamu juga dengan dia mempunyai nilai, value persahabatan yang baik. Walaupun dia berbicara, lepak ataupun meluangkan masa-masa dia makan barang dengan teman-teman dia yang lain, lelaki ataupun perempuan, dengan kamu perasaan itu berbeza. Kenyamanan, keyakinan yang kamu wujudkan di sini berbeza, teman-teman. Sangat berbeza, dan dia tidak merasakan perasaan ini dengan orang lain. Seperti saya katakan tadi, Gemini hadir dengan kuat di sini. Memang ada keserasian, perasaan yang begitu tertarik dengan kamu di sini. Dan dia sangat suka dengan sikap kamu yang tegas. Kamu sangat memperjuangkan daripada 8 of Wands di sini. 8 of Wands di sini banyak berkata-kata. Kamu banyak memperjuangkan hubungan ini, teman-teman. Baik, teman-teman, kita lihatkan bottom of the deck di sini. Aura penarik kamu, wow, death. Teman-teman, bottom of the deck kita ada death, Scorpio hadir dengan kuat. Saya merasakan kamu berdiri dengan seseorang, sama ada hubungan ini jadi ataupun tidak. Mungkin dia tidak memilih kamu, Kadang-kadang teman-teman, jodoh ini di tangan Tuhan, Itu tidak bermaksud itu adalah pilihan hati si dia, Kerana ini adalah jodoh, dan jodoh itu di tangan Tuhan. Kamu mewujudkan perasaan yang lama tidak dapat dia rasakan dengan kamu. Dan jika kamu dengan dia sudah berpisah, tidak berkomunikasi ataupun dia sudah end up dengan orang lain sekalipun, kamu pernah menghidupkan rasa matinya si dia kembali melalui berkenalan dengan kamu di sini. Seseorang ini, teman-teman, saya merasakan energi yang sangat lonely, kesunyian, Dia pernah mati rasa, merasakan kebas, mempunyai pengalaman percintaan yang sangat tidak baik. Mati rasa, sudah tidak mahu lagi membuka hati untuk apa-apa, agak tertutup dalam membuka hati dalam percintaan di sini. Tetapi dengan kamu, perasaan itu wujud kembali, seolah-olah dilahirkan semula. Perasaan dia ada transformasi, teman-teman. Perasaan dia itu bertransformasi apabila dia melihat kamu, mengenali kamu. Saya merasakan, teman-teman, orang ini yang tertarik dengan kamu, sama ada dia mempunyai hubungan ini jadi dengan kamu ataupun tidak, Melihatkan kamu saja dia sudah merasakan bahagia. Dapat berkomunikasi dengan kamu, dapat keluar makan barang dengan kamu, atau berjalan-jalan, berbincang atau berbicara dengan kamu, telah mewujudkan kebahagiaan, seolah-olah dia mati hidup kembali, teman-teman. Dia tidak menonjolkan, teman-teman, perasaan dia kepada kamu. Dia tidak mahu mengakui yang kamu mampu mewujudkan perasaan yang dah lama mati di dalam dirinya, perasaan yang dah kebas itu, hanya kamu berjaya mewujudkan. Perasaan dia sangat tulus kepada kamu, cinta yang tanpa syarat di sini. Dan saya juga merasakan ada beberapa di antara kamu di sini yang dilukai oleh si dia ini dengan sangat dalam. Dan dia tahu itu, teman-teman, Beberapa di antara kamu memang berdiri dengan seseorang yang banyak memutarbelikkan fakta. Dia mampu mewujudkan apa sahaja. Dan dari sisi yang lainnya, beberapa di antara kamu yang tidak berkomunikasi, hubungan on-off, saya merasakan dia ingin berkomunikasi dengan kamu kembali. Ingin mewujudkan awal mula yang baru dengan kamu di sini. Tidak dapat saya nafikan, beberapa di antara kamu memang berdiri dengan seseorang yang banyak memutarbelikkan fakta. Kenapa, teman-teman? Adakah dia 100% jahat? Kerana, teman-teman, kamu lihatkan di sini, The Magician. Energi Gemini sangat kuat, Gemini itu merupakan lambang ataupun logo dia adalah 2 kepala. Apa maksud 2 kepala itu, teman-teman? Berubah-ubah. Bila dia membuat keputusan, sukar untuk dia menetapkan keputusan itu kepada satu kepala. Kerana Gemini ialah 2 kepala, 2 lambang double, mempunyai 2 kepala. Secara tidak langsung, sukar untuk dia menetapkan keputusan itu kepada satu keputusan. Maksudnya begini, teman-teman, jika dia mengambil keputusan, dia akan berubah-ubah. Itu memang karakteristik si dia di sini. Maka wujudlah ada perasaan sakit hati, perasaan yang tidak tetap, berubah fikiran, mungkin memiliki orang lain dan sebagainya.
Tetapi saya melihatkan magician ini dengan cara yang berbeza. Apapun itu, seseorang ini mencintai kamu dengan tulus. Ada perasaan dia untuk kamu yang single, ya, untuk dia membawa hubungan ini ke tahap yang lebih baik. Kalau magician ini begini, teman-teman, in reverse, memang confirm, ya, kamu berdealing dengan seseorang yang sangat manipulatif, ya. Mungkin berbohong dengan kamu, memutarbelikkan fakta. Tapi ini tegak lurus, ya, teman-teman. Dan selalunya orang kalau melihatkan magician ni full of tricks, terpulang kepada kamu. Jika kamu mahu melihat magician ini full of tricks, dan kamu akan melihatnya daripada sisi yang negatif. Setahu saya, teman-teman, ya, apabila saya pergi ke show, any show, magic show ataupun persembahan silap mata, ya, saya senantiasa terhibur, teman-teman. Kenapa kita terhibur apabila kita pergi ke persembahan silap mata, magician show, magic show? Kerana magician ini menghiburkan kita. Dia memanipulasikan keadaan untuk menghiburkan kita. So, teman-teman faham apa yang saya cuba sampaikan di sini. It depends on how you look at your relationship. Pada saya, jika ini terbalik, ya, then there's something to worry about, ya. Seseorang memutarbelikkan fakta, ya, tidak mahu menetapkan keputusan, menyusahkan hidup kamu dan sebagainya. Kamu berdiri dengan seorang yang sangat kreatif dan bijaksana di sini, teman-teman. Wow, teman-teman, saya tidak sedar, ya, kad death ini, ya, terlekat dengan satu kad yang lain, ya. Mungkin ini adalah petanda, saya hanya akan buka. Saya hanya menyedari sekarang, ya. Kad ini melekat di belakang kad death ini, ya. Ya, memang ada. Teman-teman lihat sendiri, ya. Saya baru katakan tadi, saya belum menarik lagi satu bottom of the deck di sini. Kad ini melekat di belakang kad death ini tanpa saya sedari, ya. Mungkin haba daripada tangan saya menyebabkan dia tertanggal, ya. Teman-teman lihat, ya, memang wujudnya kesalahfahaman dalam hubungan, ya. Banyak salah faham, miscommunication di sini. Apabila Five of Swords ini bersebelahan dengan Magician, ya, banyak salah faham yang telah diwujudkan di dalam hubungan ini. Penyampaian dia mungkin A, yang kamu terima ialah B. Apa yang kamu sampaikan kepada dia mungkin ialah C dan dia terima sebagai D. Banyak salah faham di sini. Dan dia dapat melihat kamu begitu terseksa, ya, di dalam hubungan ini. Banyak kesakitan yang dihadirkan di dalam hubungan ini. Dan dia menyedari itu. Kerana dia masih mandang ke belakang, melihatkan kamu pergi, ya, meninggalkan hubungan dengan rasa sakit. And is this person proud of this? No, teman-temannya tidak, ya. Dia tidak mahu memanjangkan kesakitan ini. Dia lebih rela kamu pergi ataupun dia pergi. Ya, beberapa di antara kamu di sini, ya, dia rela kamu pergi ataupun dia pergi, supaya tidak ada rasa lagi sakit hati itu. Kesalahfahaman itu ni wujud di belakang death tadi, ya. Baik, teman-teman, saya akan melihatkan daripada sisi positif saya. Sebab saya memang seorang yang bersikap positif. Kamu mewujudkan perasaan dah lama mati di dalam si dia, dan dia menghargai itu, sama ada hubungan ini jadi ataupun tidak. Kamu banyak mentransformasikan dia, banyak menyedarkan dia. Dia banyak belajar daripada kamu di sini. Dan kerana itu, kamu menghidupkan semangat dia kembali. Dari situ dia mampu mewujudkan apa yang ingin dia wujudkan. Sejauh mana pun orang ini terpisah daripada kamu, teman-teman, satu yang paling dia rindukan dengan kamu, perbicaraan dengan kamu, berbual dengan kamu di sini. Walaupun dengan siapa dia berdealing sekarang, dia suka perbualan dengan kamu. There is a intelligence talk, ya, yang baik antara kamu dengan dia. Persefahaman yang baik kerana ada the lovers di sini tadi, teman-teman. Magician ni, ya, jaminan hadir dengan kuat 2 kali, ya. Scorpio dan Capricorn paling kuat di sini, dan semua zodiak hadir di sini. Kesakitan yang dia wujudkan di dalam hubungan ini, teman-teman, salah faham yang besar. Dia tidak bangga dengan sikap itu. Beberapa di antara dia ingin bertransformasi, memulakan awal mula yang baru, ya. Sama ada datang meminta maaf dengan kamu ataupun sudah mempunyai keluarga masing-masing. Apapun itu, teman-teman, dia sedar dia menyakiti kamu di sini. Dia sedar diri, teman-teman. Mungkin pada kamu dia tidak sedar diri, dia tidak pernah menonjolkan sisi itu. Kerana orang ini juga datang dan pergi dalam kehidupan kamu, ya. Tetapi teman-teman percayalah, ya, dia sedar itu semua. Kita lihatkan. Seseorang yang begitu terpesona, ya, terpikat dengan aura pesona kamu. Begitu tertarik dengan aura pemikat kamu. Apakah yang ingin dia wujudkan ke depannya? Apakah yang dia harapkan dan ingin dia wujudkan ke depannya? Connect with nature. Wow, teman-teman. Saya merasakan, ya,
energi seseorang ini bukan saja sedang dalam healing, kamu juga begitu. Saya merasakan energi kuat ya. Kamu dengan dia teman-teman saling pencinta alam ya. Kamu dengan dia apabila terkoneksi ya, saling mencintai alam. Maksudnya bila kamu ada pernah keluar makan barang dengan dia ataupun sebagainya, kamu dengan dia mempunyai persamaan, banyak persamaan. Pencinta alam. Merasakan sangat bahagia bila dapat keluar bersama ya, melihatkan keadaan sekeliling, melihatkan pokok-pokok, taman-taman, bunga-bunga, tempat-tempat yang ada air seperti tasik, sungai. Saya merasakan energi itu ya. Kamu dengan dia sangat menyukai tempat-tempat yang ada air, tempat-tempat yang berangin ya, mungkin seperti tasik, taman bunga, tempat-tempat yang mempunyai burung-burung yang berterbangan, tempat-tempat yang penuh kedamaian. Ya, saya merasakan kamu dengan dia memang terkoneksi dengan jiwa yang sangat damai di sini. Dan dengan dia, dengan kamu dia merasakan sangat damai di sini teman-teman. Kita lihat lagi ya. Dia ingin wujudkan ya perasaan ini kembali dengan kamu, keharmonisan. Magical feeling ya. Connect with nature. Apabila bersama dengan kamu, dia berdamai dengan alam semesta teman-teman. Dia dapat seolah-olah menyembuhkan luka-luka di dalam hatinya. Merasakan begitu semangat kembali ya. Apabila dapat keluar di luar sana bersama kamu. Saya merasakan energi begini teman-teman. Kamu dengan dia dua-dua suka keluar ya. Suka berjalan-jalan. Suka meluangkan masa di luar. Kita lihat lagi. Saya juga dapat merasakan energi seseorang ini yang masih terobsesi dengan kamu. Get some exercise. Okey, ini saya melihatkan daripada ciri yang lain. Mungkin beberapa di antara kamu pernah bersenang bersama-sama di luar ya. Pernah masa mungkin seketika dahulu sebelum berpisah, kamu dengan dia pernah keluar bersenam bersama ya, meluangkan masa di luar ya. Dan beberapa di antara kamu sekarang yang seolah-olah yang hubungannya tidak lagi ya terkoneksi, sudah terpisah ya, jarang berkomunikasi dan sebagainya, masing-masing menumpukan perhatian kepada hidup masing-masing dan mendapatkan exercise ya untuk memperbaiki diri, pencerahan rohani, introspeksi diri, healing ya, bersenam, mendapatkan menghirup udara yang lebih segar. Tapi daripada get some exercise ini, saya merasakan kamu dengan dia mungkin pernah bersenam bersama sebelum ini. Itu yang saya rasakan ya. Dan saya juga dapat merasakan untuk kamu yang mempunyai anak-anak ya, pernah keluar dengan dia dengan anak-anak ya, pernah keluar bersama ya, mungkin di taman rekreasi dan sebagainya. Saya menarik energi itu di sini. Your desire is within reach. Wow, teman-teman, saya baru ingin menyatakan tadi ya, untuk kamu yang berdealing dengan anak-anak ya, untuk kamu yang berdealing dengan mereka yang mempunyai anak-anak, dan anak-anak ini masih dalam proses untuk menerima kamu. Saya mendapat penjelasan dalam hati saya yang mengatakan akan ada perubahan baik. Maksudnya begini teman-teman, untuk kamu yang mendapat halangan daripada anak-anak si dia ataupun anak-anak kamu di sini, tidak lama lagi ya, anak-anak ini akan menerima hubungan kamu dan dia di sini. Ini akan mengambil masa, ya, akan merupakan sebuah proses yang mungkin akan memakan waktu, but is leading to the right direction. Maksudnya akan ada pencerahan teman-teman. Ya, anak-anak akan mengambil masa tetapi akan menerima kamu atau menerima dia di sini. Walaupun memakan waktu slow and steady, tapi dia akan ada pencerahan ya, teman-teman, akan berjaya. Proses ini akan berjaya. Anak-anak akan menyukai ya. Right, sini ada pregnancy. The birth of a child bring great blessing to you and the world. Akan ada penghasilan yang baik seperti saya katakan tadi ya. Akan ada sebuah penghasilan yang baik dalam hubungan ini. Dan anak-anak yang pada mulanya membantah ya hubungan ini akan kemudiannya menerima. Ya, bukan saja menerima, akan membantu dalam hubungan ini dan merupakan great blessing dalam hubungan ini. Akan memperkuatkan lagi hubungan ini. Ikatan hubungan ini akan diperkuat lagi dengan anak-anak yang hadir. Okey teman-teman, kita lihatkan. Sekiranya seseorang ini yang sangat tertarik kepada aura persona kamu ya, mempunyai sebarang pesanan, apakah yang ingin dia sampaikan kepada kamu di sini? Sekiranya dia ingin, wow teman-teman, satu kad jatuh dengan begitu jauh teman-teman. Sebentar ya, saya akan pergi mengutipnya. Maaf teman-teman, ini jatuh dengan sangat jauh. Tadi saya terpaksa bangun dari kerusi ya. I can't stop thinking about you. Teman-teman, tadi saya ada menyatakan ya, dia masih terobsesi dengan kamu. Dan keluarlah kad ini ya. Dia masih memikirkan kamu dan tidak dapat berhenti memikirkan kamu di sini ya. I can't stop thinking about you.
Ya teman-teman, masih memikirkan kamu di sini. Kita lihat lagi teman-teman. Wow, di sini ada 2 kad yang terbuka. I'm starting to understand our connection ya. Mulai memahami. Saya mula memahami ya koneksi yang wujud antara kita. Ya, untuk kamu yang mungkin sudah berpisah ya, tidak berkomunikasi, hubungan on off ya, saling merenungkan, dan dia mulai menyedari koneksi antara kamu dan dia. I am becoming a better person. Teman-teman lihat ya, orang baik yang kamu berikan kepada dia telah mengubah dia kepada orang yang lebih insaf, lebih baik ya, lebih sedar diri, lebih menyedari dan sebagainya. Seorang yang lebih baik ya. My life is not as together as it seems. Buat waktu ini teman-teman, keadaan kehidupan dia kucak-kacir ya. Dia mungkin sedang dalam keterpurukan ya. Ada masalah mungkin dengan pasangan dia, dalam kehidupan dia. Walaupun dia single dan sebagainya, ada masalah teman-teman. Hidup dia tidak setenang, tidak teratur seperti yang kamu jangkakan ya. Sedang kucar-kacir kini ya. Lihat teman-teman, I am not available. Buat masa ini dia menarik diri kerana dia ingin memperbetulkan keadaan kehidupan dia. Ingin memperbaiki kualiti kehidupan dia. Ini yang menyebabkan dia menarik diri ya, yang menyebabkan salah faham antara kamu dan dia di sini ya. I know that I crossed the line with you ya. Beberapa di antara dia menyedari teman-teman ya, dia telah melampaui batas dengan kamu di sini. I replay our conversation over and over. Teman-teman lihat ya, tadi saya ada beritahu ya, dia sangat merindukan perbualan dengan kamu ya, perbicaraan antara kamu dengan dia. Dia senantiasa memainkan ya perbualan kamu dengan dia berkali-kali dalam fikiran si dia. Apabila ini berlaku teman-teman, secara psikologinya, psychologically, it means dia merindukan ya suara kamu. Itu yang saya faham ya, merindukan suara kamu, kehadiran kamu di hadapan dia untuk bertemu ya, come together. Ingin bertemu supaya dapat berbual lagi ya. Dia ingin mewujudkan kedamaian seperti saya katakan awal tadi. Baik teman-teman, kita akan buka beberapa initial di sini dan kita lihatkan sama ada initial dia hadir. Baik teman-teman, saya akan susun ya. Di sini ada huruf N, ada huruf M, ada huruf Z, ada huruf W, ada huruf P, ada huruf D, ada huruf G, energi mantan ya, X di sini, mantan gebetan, mantan suami, isteri, ya, bekas kekasih dan sebagainya, bekas tunangan, Y, kita ada huruf J, ada huruf O. Kamu lihatkan sama ada alfabet ini hadir di dalam nama si dia ya. Nama penuh, nama initial. Dia masih terobsesi dengan kamu, masih lagi terpesona ya. Masih lagi tertarik kepada kamu, walaupun beberapa di antara kamu saya berasakan mungkin LDR yang tidak bertemu, mungkin mengenali satu sama lain melalui social media dan sebagainya, tetapi dia masih ya tertarik kepada kamu di sini, masih terobsesi. Baik teman-teman, NMZWPDGYJOLFX. Teman-teman, jangan terlalu bergantung kepada zodiak-zodiak yang hadir dan juga jangan terlalu bergantung kepada initial. Asalkan readingan ini bergema di hati kamu, maksudnya readingan ini, pembacaan ini adalah untuk kamu. Jika pembacaan ini tidak bergema di dalam hati kamu, teman-teman jangan dipaksakan. Baik teman-teman, saya berharap readingan hari ini telah sedikit sebanyak ya dapat membantu memberikan pencerahan dalam terhadap hubungan kamu saat ini. Sekiranya readingan ini tidak resonate seperti saya katakan tadi, jangan dipaksakan. Teman-teman, saya sangat menghargai ya segala bentuk dukungan yang kamu berikan kepada saya dalam channel ini ya, terhadap channel ini, dan maafkan saya sekiranya ada apa-apa kekurangan daripada segi tutur kata dan penyampaian saya hari ini. Teman-teman, seperti biasa saya senantiasa mengharapkan yang terbaik untuk kamu semua dan saya senantiasa mendoakan yang terbaik untuk kamu semua di sini. Sentiasa bersemangat, love all, serve all, always have faith in whatever you do. Punyai kepercayaan itu dalam hati kamu ya. Salam sayang dari saya and I will see you guys in my next video. Bye, God bless you all, take good care.